Je lijkt gestrest wat dan? Bro, mijn bro, ik weet bij jou moeten vertellen zo. Maar waar ben je die afgelopen paar dagen? Ik was er niet werken, bro. Oké, nee, ik verstaan, bro. Maar kijk, ja man, is type een nummer en ik weet niet waar Rome zeker van mij op de straat. Zo confound, ja. Nou, doe mee, bro. En dan denk ze namen, doe mee, bro. Ze aan de boete, me. Die ze draagt zich afgevaardigd. Nou, die man sturen sommige enige in mee, bro, om mee te komen schieten. Sommige klein lightjes op mij, bro. Dat is zomaar kakjes. Maar bro, als het lelijk het zo is. Nou die dag op, kom schiet daar aan ook op mij, alles twee. En klap ik op die ene en raak ik kom zien. Nou, ik wil die nummer compleet mee, bro. Kom en waar mijn andere oudjes weggekomen. Maar nou, ik check mee, bro. De oudjes gaan weer van mij komen zien. Dus raden, ik compleet die nummer nou al. Nou, ik wil jou vragen, mee, bro. Hoe lijkt jullie staan samen in die way, man? Ja, maar bro, jij is een boetie van klein samen, bro. Ik heb misschien zo goed te doen, niet. Oudjes kon met dood geschieden, nou die dag. Maar al wat ik wil net vragen, mee, bro. Staan we net bij voor die oomblik, mee, bro. Al wat ik wil horen is je in of uit, mee, bro. Ja, dat is zo. Ja, ik is in, bro. Same time, mee, bro. Yo, Ja, man. yo, ik kom was in die school gisteren, bro. Nee, man was ziek, mee, bro. Ziek, want dit is een belangrijke toets geskryf gisteren. En ik hoor hoe braas dood. Hoe weet je van mijn braas doodgeschiet? Oh, ik heb niks gepraat van doodschieten, my bro. So jy weet wat gaan aan. Yo, my bro, ek hoor rumors van jou wat mijn kannen loop en goede. Nee, bro. En my ma soek my nie met jou nie, bro. Nee, bro, die mensen praten hulle eie goed te mee, bro. Yo, ek loop gewoon samen met jou, na my pa toch ook kleren gaan halen. Maar het moet niet lang maken, want my ma soek my nie met jou nie. Dan kan ons lopen, ja. Oh, jy moet school toe kom, bro. Jy moet nie net uitbly en goed in die bro. Ja, hy was so belangrike toets, hy my bro, hy is. Je moet weg bly, kom recht sy van voor goed check my die morgenstyd op die einde van die dag so die ouders van 'n hulde blyk op 'n silwer blyk wie's nou lyk die pad salut sy as jy altyd so bly in jou baan en gebruik nie te bereik te beklei jy kan nie compete jy is nie in my league ek nie jy is al ek en breedie of speedy van ex freaky ja kan nie compete staan. Oh, wat was hy nou my bro? Dis hoekom my ma gesê ek moenie met jou loop nie. Dat gaan kon nou dood gewees het. Nog nooit die brands loop. My bro. Ja, Jesus, mijn bro, oudjes kom weg, ik weet hoe dat vochtje. Zoals een van ouwens, hij wat... Ja, die ene wat bij geweest is met een blauw, donkerige blauw jacket, zie je hier, hij pagabo nu. Ik zeg, ja, je is niet meer nu. Nee, dat is mijn bro, weet hoe oudje. Ja, maar kijk, die dag is nog kort, man, zie je niet. Het is kort, ons gaan lekker rijden, maar nu nog nee, bro, ons gaan niet zo. Ou is gereed vir skool vandag. My bro, ons bank 'n bietjie skool. Ou eens ken vir bankie brand skryf 'n belangrike toets Afrikaans vandag. Belangrike toets Afrikaans. My bro, ons kan maar via toets skryf. Ja man. My bro, boring is getye. Ou so ek is boring nou wanneer ek wil skool toe gaan. So ons gaan maar skool toe en skryf klaar. Nee man, my bro. Ons kan bly, ons kan as ek hemde uittrek, my bro. Is dit net vir vandag? Net vir vandag, my bro. Nou ons gaan bro. Waar gaan ons? Nee, kom sterk, my bro. Ja, my bro. Wat? Zo, Melanie. Was bro, weet muziek of kom je CD in? Alright, jongens, hoe denk jij? En ik go zo los. Waar is mijn baby? Waar is mijn instrument? Jy kan as op 'n safe place, Melanie. Was, ik zoek mij dan. So, als je jou niet brengt van de hand, dan ga je gezet op die missie, bro. So, fuck op de zoek. Okay, Melanie. Moedeloos word gefail deur die system. Geboelie criticism, gangsterism, racism, bliksem. Wanneer kry ons land dan wisdom? Hoeveel ouers moet in trane leef van kinders in 'n kussing? Alles gaan oor geld, ek teleurgestel. Korrupsie wat ons vreet, kan ons kaarspolisie bel. Die lewe deur 'n generasie, lewe voel soos hel, op hel. Ek praat die waarheid, bro, ek voel ontstel. Ons lewe deur 'n wêreld veel harte en gedagte. Hoekom elke rest in peace moet ons aan fight for justice? Grudges, ons heel ons klagte. Hoekom kry 'n moordenaar net plak as hy gedrak is in die nagte?
Ja man. Hoi. Was Jy mos wat as ek hier my bro mos. Voor wat? Alleen van laatste keer mos man. Het jy mos volgemaak man. Jy mos nou die helfte van my gegee my bro man. Ek is mos nie na my hy bonie my bro man. Maar hy man kry meer as ek. Ik vat. Ek het minder gekry as hom. Nou wat kan je mee? My Je bro, hebt was dan my betaald. bro moet ek hoe skiet of wat? Hé, schiet man. My bro moet nie nog slim as Was my man. dok. Schiet dok. Hy slim vir die goede nie. Je beter dan van kom. Is maar dat je niet de sjalen gaat trekken mee bro. Kijk, Van je komt veel. Ek skiet die babas joh. Ek skiet die babas joh. Dis kat die van die daal. Ja, zo. Shake break. Duidelijk? Ja? Wanneer? Was dok. Ik hoor die keer gaan. Ek het goed tayo mo na Was. Nou, mijn masakan. Kijk eens op. Loop hij weer aan naar de bank. Kijk hier aan de kroonview aan zit. Later hoor. Milani gano, Milani sa braka sinabri bang ko. Was. Als het lekker. Ito vat op an. Ja. Grondbroek. Grondbroekje ook. Kijk hier. Moet hij wel van mijn watch hoor. Kami nga ni. Was.